mi pareja, él no para de roncar. ¿Y qué sucede? Que cada vez que hace me despierta o no me deja conciliar el sueño. ¿Qué es lo que hago? Que cuando él hace, yo hago. Y cuando hace, yo hago. O sea, que a cada ritmo suyo voy yo inhalando, exhalando. Así que te doy este consejito para que lo pruebes, pero si te sucede lo mismo.